Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аԥсуа ҵарауаҩ, аботаник Сергеи Бебиа 75 шықәса ихыҵит. Иахьа имҩаԥысит аҵарауаҩ Расим Камлиа ишәҟәы аӡыргара. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала ҳџьынџьуаа ирзыҟарҵо ганрацәалатәи ацхыраареи Аԥсни Урыстәылеи реимадара арӷәӷәареи русаҿы рлагаламҭеи рзы Москватәи аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа гәыԥҩык иранашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аҳәынҭқарратә ҳамҭа иаԥсахеит Беслан Агрба, Иури Анчабаӡе, Роман Лазба, Руслан Ҳагба, Заур Ҳалуашь, Валери Чаквитаӡе, Денис Чачхалиа. Арҭ амшқәа рзы усутә визитла Аԥсны иҟоу Урыстәыла Афедерациа ахеилак аделегациа аҭааит Гәдоуҭа иҟоу Урыстәыла абыжьбатәи арратә база. Асенаторцәа аруаа ирыдырныҳәалеит уажәааигәа зыргылара хыркәшахаз анхарҭа ҿыцқәа иахьрыҩналаз, ирзеиӷьаршьеит руалԥшьа анагӡараҿы аихьӡарақәа. Аԥсны Жәлар Реизараҿы иаԥҵоуп адепутаттә гәыԥ «Аԥсадгьыл». Уи аилазаараҿы иҟоуп адепутатцәа Гьаргь Агрба, Фазлыбеи Аҩӡба, Гәырам Барганџьиа, Анзор Кокоскериа, Ахра Ԥачлиа. Адепутаттә гәыԥ аԥҵоуп Жәлар Реизара адепутат истатус азы абыжьбатәи азакәан актәи астатиа инақәыршәаны. Уи ахантәаҩыс далхуп адепутат Гьаргь Агрба. Атәыла аҩныҵҟа ауааԥсыра ргәабзиара агәаҭара нап аркуп Аҟәа араион Ԥсҳәы ақыҭала. Иахьа амобилтә бригада аҭааит ари ашьха қыҭа. Уи аилазаараҿы иҟоуп еиуеиԥшым ачымазара хкқәа рҳақьымцәа. Инеиԥынкыланы хымш агәаҭарақәа мҩаԥыргоит урҭ ақыҭа амбулаториаҿы. Зынӡа ақыҭаҿы адиспансеризациа иахысроуп 252-к. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп 65-ҩык ахәыҷқәа. Сентиабр 10 инаркны 11-нӡа Алада Новгород имҩаԥган Жәларбжьаратәи абизнес-саммит 2015. Уи иалахәын Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрреи ахәаахәҭра ааглыхратә палатеи рхаҭарнакцәа. Аԥсуа делегациа алахәын ақыҭанхамҩа аизырҳара азҵаара иазкыз астолгьежь аусура. Иара убас иӡырган Аԥснытәи акурортқәа реихьӡарақәа. Асаммит амшқәа рзы Алада Новгород иаартын ақыҭанхамҩа, атуризм рхырхарҭала аинформациа аиуразы Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнакра. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр ихаҭыԥуаҩ Владимир Дауров Алада Новгородтәи иколлегацәеи иареи реиԥылараан ирлацәажәеит ақыҭанхамҩа аганахьала русеицура азҵаатәқәа. Ахәҭакахьала ақыҭанхамҩатә аалыҵ аус адызуло наплакы аргыларазы аинвесторцәа радыԥхьалара азҵаара. Еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, аботаник Сергеи Бебиа 75 шықәса ихыҵит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала аҭҵаараҿы илшамҭа дуқәа рзы Сергеи Бебиа иахҵоуп иреиҳаӡоу ашкол аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Иахьа аиубилиар идныҳәалон иҩызцәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Иуҳәар ауеит, Новокузнецктәи абна-нхамҩатә институт аушьҭымҭа Сергеи Бебиа иԥсҭазаара зегьы анаука иацуп ҳәа, ашкол даналгоз даҽа занааҭк алихырц гәҭакыс ишимазгьы. Усҟан сара сыбиологхап ҳәа акәӡам сгәы иҭаз, инженер сҟалар сҭахын. Аҵара бзиа избон аматематика аганахьала, убри азыҳәан аргыларатә факультет ахь снеир сҭахын, аха сыԥсҭазаара убыс иҟалеит, саԥхьаҟа уи сақәымшәакәан, абиолог аганахьала саган. Даныстудентыз инаркны инапы злакыз аус дазҿлымҳаныз ауп аихьӡара дуқәа зааирԥшыз анаукаҿы. Аԥсны Ахада аиубилиар ихьӡала иҟаиҵаз адныҳәалараҿы инаҵшьны ахәшьа раҭан аҵарауаҩ иџьабаа. Шәара ишәыбзоураны акырӡа иҭбаахеит Аҟәатәи аботаникатә баҳча еилыԥшаахо аколлекциа. Иахьа ҭакԥхықәрала инашәыгӡоит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада ихаҭыԥуаҩ иуалԥшьақәа. Шәыруаӡәкуп иҳаҩсыз ашәышықәса, 60-тәи, 60-тәи, 80-тәи ашықәсқәа раан Аԥсны амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аӷьараҳәа иалахәыз аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа, Аԥсны жәлар рфорум аидгылара аԥшьгаҩцәа. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, ашықәс нҵыра ду, аманшәалара, шәнапы злаку аҭҵааратә дырратә ус аҿы ԥхьаҟатәи аихьӡара ҿыцқәа. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба. Владимир Занҭариа убасгьы даԥхьеит аиубилиар ареспублика иреиҳаӡоу ашкол аусзуҩ ҳәа ахьӡ ихҵаразы атәыла ахада иусԥҟа. Сергеи Бебиа анаука еиԥш ауаажәларратә усурагьы инапы алакын. Рыгәҭа дгылан апатриотцәа, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа. 1989 шықәса рзы Лыхнытәи аизараҿ дықәгылан ажәа иҳәеит. Сергеи Бебиа абнеи аҵиаақәеи рҭҵааҩык иаҳасабала дырҭаахьеит атәылақәа жәпакы. Ирландиа ыҟоуп, Иапониа ыҟоуп, Китай ыҟоуп, сеидру, Европатә аҳәынҭқаррақәа зегьы ыҟоуп. Аха зегь раҵкьыс сара исгәаԥхаз Иапониеи Китаи. Избан акәзар, убраҵәҟьа аԥсабара иҟоу ҳара иаҳзааигәоуп. Убрахь сахьныҟәоз иаҳа иалҳхыша, иаҳа ҳа ҳзыҳәан ибеиаша аматериалқәа аазгартәын исылшеит. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Владислав Арӡынба инапынҵала Сергеи Бебиа ҳтәыла ахаҭарнакра азиуан Венгриа. Анаҩс еиҿикаауеит Аԥсни Венгриеи реиҩызара ассоциациа, ибзоурала Венгриа иқәыргылан Баграт Шьынқәба ибаҟа. Сергеи Бебиа авторс дрымоуп 10-ла анаукатә шәҟәқәа. Илшамҭақәа рзы ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара, Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа далауреатуп. Даур Инаԥшьба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵарауаҩ, афизика-математик Расим Камлиа ишәҟәы «Акылҳара еиқәаҵәа ҿагыло маҭәашьароуп» аӡыргара мҩаԥысит ажурналистцәа реидгылаҿы. Ажәабжь иацылҵоит Елана Лашәриаԥҳа. «Акылҳара еиқәаҵәа ҿагыла маҭәашьароуп» ҳәа хьӡыс измоу аҵарауаҩ Расим Камлиа иҭҵаарадырратә усумҭа хәышықәса инарзынаԥшуа аус адиулон. Иара илшеит изныкымкәа аҵарауаа иҭырҵаахьоу, излацәажәахьоу атема ҿыцла азнеира. Аусумҭаҿ иаагоуп агипотезақәа жәпакы, аиҳаракгьы уи азкуп адгьыли ахәҭа ҷыссақәеи амаҭәашьар ҿагылареи реицшьақәгылашьа. Аусумҭаҿ иаартуп адуализм амаӡа, ахәҭа ссеи ацәқәырԥеи рҟазшьатә ныррақәа. Акылҳара еиқәаҵәа аҟазшьа анализ азурала Расим Камлиа уи шҿагыла маҭәашьару шьақәирӷәӷәеит. Акылҳара еиқәаҵәа ҿагыла маҭәашьароуп. Изакәызаалак иаҿагыло амазароуп. Аҿагыла маҭәашьароума, афоума. Убри иахьа уажәраанӡа изакәу еилкааны алитератураҟынгьы иҟаӡам, аҭҵааҩцәагьы ирыздырӡомызт. Сара сгәаанагара сҳәеит, ирҳәо ҳабап, есымша уи азҵаарақәа ирҿуп. Ари аусумҭазы аҵарауаҩ Расим Камлиа аҭҵаарадырраҿ зегьы иреиҳау Нобель ипремиа ианашьаразы ихьӡ ҳәан. Уи азы Нобельтәи аилак ахьаҳәара ҟарҵеит «Аекологиа ахәыҷқәеи» захьӡу жәларбжьаратәи аконгресс аиҿкааҩцәа, аконгресс аҿы аԥсуа ҵарауаҩ данықәгыла анаҩс. Расим Камлиа иҳәоит, иаҭаху ашәҟәқәа зегь Нобель ипремиа аиураз жәларбжьаратәи аилак ахь ишиашьҭхьоу. Ашәҟәы алацәажәараҿы иқәгылаз аӡәырҩы иазгәарҭеит ари акылҳара еиқәаҵәа шҿагыла маҭәашьару ашьақәырӷәӷәара шаартра дуу. Иахьа иӡырааго абри ашәҟәы, абри авторс иамоу иара иоуп. Уи иахы, уи иаҵыхәои. Уи иара дшазнеиуа, уи еилкаара сара сымч ақәхаӡом, сагьалагаӡом. Убри аҟынтә са исҭаху акызаҵәык убри ауп, абра еизаз иҳаҳартә, еилаҳкаартә. Абри ахы аҵыхәа ҳаиҳәарц азыҳәаны иара ҳаизыӡырҩыр сҭахуп. Убри аҟынтә, нас азакә гәаанагарақәа ыҟоу, дасу игәаанагара иҳәар. Аҵарауаҩ ииҭаз азҵаарақәа рҭак ҟаҵо иазгәеиҭеит, ателескоп Хаббл иҭнахыз асахьақәа инарықәыршәаны, акылҳара еиқәаҵәаҿы ирацәаӡаны ишаарԥшу апозитронқәа. Урҭ мҩашьарада идырҵабыргуеит акылҳара еиқәаҵәа шҿагыла маҭәашьару. Насгьы иҷыдараны иҟоуп рацәак еицәыхарам амаҭәашьари аҿагыла маҭәашьари рыбжьара афымчқәа рымч ацәыргара. Убри аан макьана иҭҵааӡам амаҭәашьари аҿагыла маҭәашьари рыбжьара иҟоу агравитациатә мчқәа ртәы. Иҟалоит урҭ еишьашәалоу, еишьашәалами рматериақәа иргәылан ицо мчызар. Ари ицәыригаз ари баша-маша рҿиарҭаӡам, изхылҿиаазгьы аԥсҭазаараҿы, аԥсабараҿы, адунеи аҿы аиқәымшәарақәа иҟоу адибала. Ани аиқәымшәара иҟоу дахьахәаԥшыз, абри абас акәзар ҟалап ҳәа агәаанагара иоуп. Урысшәала иҩыз ари аусумҭа еиҭагоуп англыз бызшәеи аԥсшәеи рахь. Аԥсуа бызшәахь еиҭазгаз Рауль Лашәриа ари аусумҭа аус адулараан абызшәа иалигалеит аԥсшәаҿ уаанӡа иҟамыз атермин ҿыцқәа. Елана Лашәриа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә хортә капелла 45 шықәса ахыҵра инамаданы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥган аныҳәатә концерт. Уи апрограмма шьақәгылан аԥсуа шәақәа реиԥш аҳәаанырцәтәи аклассикатә ԥҵамҭақәа рыла. Ахәаша сентиабр 18 рзы адырраҭара аминистр иахь азҵаара далахәхоит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Сериков. Ишиашоу ицо аефир аҟны аминистр шәара шәызҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит. Убри адагьы есԥшьаша ахәылбыҽха асааҭ 6 инаркны 7-нӡа Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа аколоннада аҿаԥхьа шәара шәылшоит аминистр иахь шәызҵаара аҭаҩра. Иаашәышьҭла шәзызҿлымҳау зҭак шәоурц шәҭаху азҵаарақәа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа! Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭоит аҳауақәыӷәӷәара ҳаракы. Аамҭа-аамҭала аԥҭақәа хылоит, уахынла маҷк ақәа леира алшоит. Аҳауа ԥхара уахынла 20, ҽынла 29 градус рҟынӡа ихалоит. Аԥша еизадоуп секундк ала аласра 5-7 метр. Аҳаирқәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 25 градус. Ԥсҳәы уахынла 13, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит, Лаҭа уахынла 14, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 28 градус, Тҟәарчал уахынла 16, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра уахынла 20, ҽынла 27 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 21, ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит аҳауатә лашәақәа рыда. Аԥсны амраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 21, ҽынла 28 градус ыҟоуп. Пицунда уахынла 20, ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 21, ҽынла 28 градус рҟынӡа инаӡоит, Афон Ҿыц уахынла 22, ҽынла 29 градус рҟынӡа иԥхарахоит аҳауатә лашәақәа рыда. Аҟәа уахынла 21, ҽынла 28 градус, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара мчыдоуп, 25 инаркны 75 сантиметр рҟынӡа инаӡоит. Иахьатәиала абри ауп, сара ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, амашьынаныҟәцаҩцәа амҩаҿ шәгәы шәҽаныз. Ҳаибабоит уаҵәы. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿ.